Rau luag tam sim no. Tsis txog, tsis txog cov hav ntawd, tsis txog. Ces luag mas nyuj pawg. Tsis muaj tus mus, tsis muaj tus mus. Nyuj pov thawj, nyuj tsis pov thawj, ua xuab lawm. Ua kawg kawg lawm. Ua them them li. Ua nqa hlo nqa hlo. Ua thij. Ua si. Koj tus koj coj tuaj khav. Yog, iab nws. Nws tseem xav kuv yog ib daim duab no. Ua chim, ua chim, ua chim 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 li os. Chim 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 li os. Kuv nyuj nrau ntev mus no. Ua nqa hlo ib lub yias. Tsis muab coj rau koj tus ruam li os. Ua yog ua liab swb qhov li pom lawm. Tso ib tag quav rau. Ua, ua nas los loj, loj dawb. Yeej tiag li. Tsis tau muaj ib npag nrov qaib mus no. Ua nqa los ib, nqa los ib. Ua yog luag daig tas. Chim. Li ntshe koj tus mas. Ua yog, cov lug. Kwv. Thaij kom ze me ntsis mas. Laus laus, tsis haib tsis haib li. Nyob tsis nrau. Ua tsis vam tais lawm tus dua. Ua chim, nkaum dej rau. Yawg, lub yawg ib chim. Ua liab swb, no them tsis them li. Los ntshav no, yeej kiag no. Zai swb no, no loos xab tib koj. No swb no. Tsis sab tsis sab li. No loos xab tib thib no tiag. Ua no ua. Ua no twb los ib lub. No ces coj tuaj khav no tais caug xwb. No, no, yog dawb tau yog dawb. Yog dawb tau yog dawb no. Yog dub, yog dub lam yog dub, yog dawb lam yog dawb. Yog liab hnav liab yog. Ces tus nyuj ces hnav ces xub los tim no, caum tim no no coj tuaj khav no. Pem no yeej no muaj siab sim neej, nyob nyob tsis yeej. Li no yuav swb, yog liab hnav xum liab, yog dub hnav xum dub, yog dawb tseem hnav xum dawb thiab.